Bondie trouv pli lwin ki laparans. 1 Samuel 16, verse 7 dir nou, "L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur." Bondie trouv sinserite, lafwa ek bann lintansion profon. Seki invizib pou lezot ena boukou valer pou li. Sa mesaz la zis pou twa. Mem si to ena linpresion ki personn pa konpran twa, Bondie konn to leker. Mars avek lasirans, parski Bondie kontan twa. Anou priye. Segner, ed nou pou pa viv pou lizie dimoun, me pou onor to regar lor nou leker. Pirifie nou lintansion e gid nou bann pa. O nom de Zezi ki nou pe priye twa. Amen.